Cómo fluye el agua aquí, wow, por todos lados, ¿eh? Qué bonito, qué bonito. También hay regadíos, ¿eh? Aquí, como aquí no cuesta nada el agua. Este es el lago de los Patos, miren. Miren el puente que han hecho aquí, qué bonito. ¿Mm? Tienen regadío ahí también. Está bien. Vamos ahí a ver qué ondas. Estamos aquí en el Monasterio de Piedra, en el parque natural. Todavía no hemos visto el monasterio, bueno, lo hemos visto el monasterio, bueno, ustedes ya lo habrán visto, pero vamos a ver si podemos llegar hasta allá. No lo sé, ya veremos, a ver. De momento vamos a ver aquí, a ver qué ondas. Bendiciones para todos. Esto todavía es el lago de los Patos, el lago de los Patos. Así que saludos, saluditos. Aquella fue la cascada que grabamos ya. Como pueden corroborar, bendiciones para todos. Chao, chao.